ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Parkour insan lor later, se enn parkour ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fini dekret li bann diferan semin ki nou pou parkourir. Parey kouma nou fami, li akeyir nou avek enn gran zwa, avek kontantman, kan nou vinn lor sa later la. Koumsa mem, nou bann pros, larm pou verse kan nou pe kit sa dunya nou pe ale. Sa larealite de dunya sa. Enn bon parti nou kontan, enn parti nou sagrin, larm koule. Enn parti nou gagne, enn parti Allah Ta'ala pran de nou. Enn parti ki nou pe viv avek kontantman, enn parti nou pe bizin pasians, difikilte ki nou pe sibir. Sa parkour insan lor later sa. E sak intelizan, li kone, dayer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn kalifie kom intelizan, se selwi ki pans so lamor, kouma li pou mor. Toulezour nou tann lamor. Toulezour nou tann enn kikenn, nou gagn mesaz lor portab, pe share, e enn konesans sa, e enn kamarad sa, e ti dan mo klas sa, e mo'nn travay ansam avek li, mo'nn konn li, mo vwazin avek li sa. Li'nn kit dunya, inn ale. Nou vwazin inn ale, nou fami inn ale. Dan nou lakaz enn manm inn ale. Eski kan mo pou ale, mwa, mo pa kone. Kan mo pou ale, mo pa kone. Dokter inn kapav fini dir, pa res boukou letan pou li. Sa maladi ki li'nn gagne la, gaspiyaz, al Lafrans, al Lenn pou al gaspiy kas, se tret lamem kot arive. Dimoun la, ek sa maladi la, inn viv 15 an. Dokter ki ti dir li la, pa pou ena boukou letan pou li ale, li pa ti ena okenn maladi. Li fer enn aksidan, kit dunya, inn ale. Ki nou pa trouve dan sa dunya la? Tou kalite, tou kalite senn, tou kalite, vedir, ka nou bizin tande, kapav nou temwagn li. Frer e ser, nou pa kone kan nou pou mor. Me seki inportan, mwa avek ou, nou bizin fer sa demars. Nou bizin pran sa prekosion la, al gete enn tipe, pou mor, mo pou bizin mor mem, أينما تكونوا يدرككم الموت. Allah dir dan Koran, أينما تكونوا, ninport kot sa zot ete, يدرككم الموت, mor pou vinn tous zot, ولو كنتم في بروج مشيدة. Mem zot dan bann latour bien solid, prezerve, la si al-mawt pou transpers sa, pou vinn tous twa. قل إن الموت الذي تفرون منه, sa lamor ki to pe sove de li la, فإنه ملاقيكم. Li, li pou vinn zwenn twa. Nou pa pou al zwenn li, nou. Li, li pou vinn zwenn nou. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Answit, to pou retourn ver selwi ki posed lakonesans, vedir, de ghaib e konesans de tou kiksoz. Frer e ser, toulezour dimoun mor, tou kalite ka. Sannla, inn mor dan enn move fason. Inn degout so lavi, inn swiside. Lot la la, lizie inn devir anba lao, kan get dan so lekor ki ena sibstans ki pa bizin, overdose. Lot la la, inn fer aksidan, fami sagrin, ti enn bon dimoun, me selman kan al get dan so lekor ki ti ena, pa ti korek. Lot la la, inn mor dan sa di la. Inn mor apre fer namaz Isha, kan inn al lor so lili, inn res koumsa mem. Li'nn mor apre namaz Fajar. Li'nn mor dan so travay ki halal. Sa se enn bon lamor sa. Pa neseserman kan nou pe dan ibadat mem ki apel bon lamor. Definitivman, ou pe lir Koran, ou mor la, ou latet inn tom lor mushaf, lor kopi Koran, ki meyer lamor ki sa? Me enn dimoun, li pe travay, li pe fer zefor pou swagn so fami, li pe prezerv limem depi bann haram, enn lalit ki toulezour li pe amene, ou mor dan sa fason la. Dimoun kapav koz ou koze, me opre d'Allah ou gagn bon lamor. Parski ou lavi de toulezour, se enn jihad ki ou pe fer. Jihad kont enn pasion, kont enn dezir, kont enn fleo, kont enn tantasion. Ou'nn mor dan sa fason la, ou'nn tini fin avek Lislam, avek lafreyer d'Allah, enn bon lamor sa. Azordi, nou pou koz enn kalite lamor, enn de bann meyer lamor ki ena. Kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا." Napa dir bann ki finn et tie dan le semin d'Allah, dan jihad, ki sa bann la se bann mor. "بل أحياء عند ربهم يرزقون." Bann la zot vivan opre d'Allah, zot pe gagn zot bann provizion. Dan lezot bann hadith, li mansione ki bann la pe vwayaze dan bann zwazo ver otour dan Jannat, pe apardan avek tronn Allah. Bann ki bann martir, bann ki mor dan le semin d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات." Pa dir bann ki tie dan le semin d'Allah, ki bann la bann mor, me bann la zot vivan, me selman nou pa resanti li, nou. Nou konesans tro feb, nou lespri tro feb pou temwagn sa oubien pou viv sa, pou trouv sa. Allah Ta'ala li dir, seli ki obeir Allah ek le profet, "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم." Seli ki obeir Allah ek so profet, li pou ansam avek bann seli ki Allah inn fer faver lor zot. Kisannla ki Allah inn fer faver lor zot? من النبيين والصديقين. Parmi bann profet ek bann veridik, والشهداء والصالحين. Avek bann martir ek bann pie. Vedir sa bann dimoun la, la, Allah subhanahu wa ta'ala finn met zot dan kategori de lakonpagni de bann profet. Parmi ladan se kisannla? Bann ki finn gagn enn lamor, ki nou apel zot enn shahid, bann shuhada. Enn meyer lamor sa. Frer e ser, kone ki bann shahid, e zot dan diferan kategori. Bann pli gran shahid ki ena, se vremem bann ki zot disan finn tonbe, finn verse dan le semin d'Allah, dan batay, dan jihad. Pli gran shahid ki ena sa. Bann la, zot lalwa mem, zot pena pou fer zot rousal, pena pou met kafann avek zot, pena pou fer zot namaz janaza, al anter zot koumsa mem, bann la pou relev kot Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma zot ti ete, zot disan lor zot. Answit, zot pou gagn zot bann rekonpans ki ena dan axirat. Answit, nou pou gagn enn lot bann kategori dimoun, bann la osi se bann shuhada, bann martir. Me selman, kan zot mor, fer zot rousal, met zot kafann, fer zot namaz janaza, al anter zot dan kabaristan. Avek nou kafann ki nou ena. Me selman sa bann dimoun la, opre d'Allah, se bann martir. Ki bann sa? Samem ki nou pou aprann la. Kelke ladan, de oubien trwa lexanp ki nou pou done. Afin ki, inshallah, bann seli ki pou ekout sa khoutba la, ki swa li prezan oubien apre pou ekout sa, sa, inshallah, nou pou fer sa avek enn lintansion, sa amenn enn soulazman dan leker de bann ki dan difikilte. Parski toulezour nou pe tande, dimoun pe mor, inn sorti, inn anbras so madam, inn al kit so zanfan lekol, li dir, "Ale, mo pou vinn sers twa, inshallah." Parey kouma toulezour. Me kan li al travay, enn sofer fou inn tap ar li. Li pa pe pran kont li. Inn atansion, ena kiksoz dan so lekor, li pa pe kas latet li, tap ar li, inn pran dimoun la, inn ale so motosiklet. Enn sel kout, inn dimoun la, inn rann lam, inn al retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer e ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki pena personn, parmi bann abitan Jannat, ki pou kontan, apre ki inn rant dan Jannat, retourn dan dunya. Exsepte, ou kisannla? Exsepte le shahid. Shahid la, li, kan li rant dan Jannat, li pou anvi, "Allah, retourn mwa dan dunya." Kifer sa? Li dir, "Mo anvi ki mo remor ankor 10 fwa. E mo retourn dan Jannat, mo regagn seki mo pe gagne la la." Parski kan mor dan sa fason la, gagn pli boukou rekonpans ankor kot Allah subhanahu wa ta'ala. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bann ki finn et tie, bann shahid, bann shuhada, zot ena set oubien sis rekonpans ki zot gagne. Boukou rekonpans zot gagne. Parmi ladan, se bann la, zot et pardone de la premier fwa. Kouma zot mor, zot rouh finn detase depi zot lekor, zot gagn pardon Allah. Deziem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ويرى مقعده من الجنة." Li trouv so plas dan Jannat. Li trouv so plas dan Jannat, li et proteze kont pinision dan kabar, e osi Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn kouronn doner lor so latet. E enn pier ki sa kouronn la li ena, bann pier presiez, sa li meyer ki sa dunya la e tou seki li kontenir. Enn ti bout pier lor sa kouronn la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir pou marye li avek 72 epouz parmi bann hour dan Jannat. E atraver so lamor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li pou gagn pou intersed, pou pled, pou koz an faver de 70 de so bann pros. Enn dimoun li fer sakrifis. Enn dimoun li gagn kalite lamor koumsa, me atraver so lamor, get li pe gagn pou ris so lafami. Li, li pou vinn pled pou nou. Nou kapav et sagrin fason ki li finn mor. E get sa, dan so zenes inn ale. Inn kit zanfan inn ale. Li ti ena so plin zenes avek li, so plin travay ki li ti pe fer, so bann rises ki li ti ena, so biznes ki li ti ena. Nou sagrin. Li kit so madam, li vinn vev. So bann zanfan ankor tipti vinn orfelin. Me atraver sakrifis, atraver so lamor ki li finn gagne, li pou gagn pou amenn 70 pou al koz an zot faver, ou Allah pardonn li, ou Allah met li dan Jannat, e Allah pou aksepte. Sa se kelke bann faver ki enn shahid li gagne kan li mor. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man sa'ala Allah ash-shahadata bis-sidqin," selwi ki demann Allah sa ran la, sa fason mor la, avek tout verite, "ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada," Allah pou fer li atenn ran de bann martir, "wa in mata ala firashihi," mem si li mor lor so lili. Mem si li mor lor so lili, li atenn ran de bann martir. Kisannla sa? Enn fwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn kot enn personn ki ti malad. Kan li pe koz avek li, bann ki alantour pe dir avek Leprofet, "Nou anvi, nou ena lespwar ki, insha Allah, li gagn lamor enn shahid fi sabilillah. Qatala shahadatin fi sabilillah." Li et tue dan le chemin d'Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir bann la ki zot pe dir, bann sahaba, ki zot konpran avek shahid zot, le shahid, le martir, se selwi ki so disan finn verse avek lepe de bann lennmi. Li ena anvi, sa lamor ki li pe gagne la, lamor lor lili, enn zom pe gagn lamor lor lili, ou Allah ena anvi ki, koumadir, refer li bien, fer li al partisip dan lager, answit so disan verse laba, li mor. Pa al swiside la, non, pa al defann Lislam. E li mor. Alor, so Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna shuhada'a ummati idhan laqalilun." Li dir, be alor, si, dapre zot definision, dapre zot konpreansion, be bann shahid dan mo umma pou bien tigit. Konbien dimoun ki pou mor dan batay? Konbien dimoun? Alor, so Profet sallallahu alayhi wa sallam, answit, li finn koumans donn bann lexanp de bann dimoun ki, kan zot gagn sa kalite lamor la, insha Allah, zot pou vinn dan ran de bann shahid. Parmi ladan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wal mabtunu shahidun." Enn dimoun ki finn gagn enn maladi vant. Enn maladi vant. Ninport ki maladi. Ki sa, li relie avek so vant, dimoun la inn mor avek sa, insha Allah, li et konsidere opre d'Allah kom enn shahid. Kanser, ninport ki maladi ki ena. E sa finn amenn li so lamor, so tretman inn ariv enn ler, pa kapav, vedir so rouh finn kite, inn ale, sa dimoun la, li enn shahid. Alor, bann fami ki nou ena, bann fami ki nou ena, donn zot sa lespwar la. Allah inn dekret sa pou twa. Kontign, kontign to bann tretman ki bizin fer. Me si Allah inn dekrete, mo pou al dan sa fason la, bien lamor, vedir enn bon lamor ki Allah inn donn mwa sa. Allah pe onor mwa. Li ti kapav fer mwa mor lor koufr. Li ti kapav fer mwa mor pandan ki mo fer pese. Li ti kapav fer mwa gagn lamor, enn move lamor. Me Allah inn desid pou donn mwa sa, mo pran pasians. E mo konsidere koumsi mo enn shahid. Mo pou gagn sa bann rekonpans ki bann shahid ki finn et tue dan le chemin d'Allah, dan batay, mo osi mo pou gagn sa, insha Allah. Deziem, Leprofet li dir, "Wal ghariqu." Selwi ki finn mor nwaye. Selwi ki finn mor nwaye. Inn pran tou so prekosion. Li pa'nn fer foli. Pa dan move tan, li'nn ale. Non. Okontrer, li ti pe al sap dimoun li. Dimoun pe nwaye, li'nn sap dimoun la, li, li nwaye. Ariv enn sirkonstans, vedir li pran tou so prekosion mem, li nwaye, sa lamor la, se enn lamor, enn lamor shahid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa sahibul hadam." Enn kikenn ki enn kiksoz inn sap depi lao, inn tom lor li, inn kraz li. Enn kiksoz inn sap depi lao, bann la pe travay, pe aranz batiman, safodaz inn tonbe, tom lor ou loto, inn tap lor ou latet, ou gagn kou, sa kalite lamor la, enn lamor shahid sa. E bazan lor la, bann oulama, bann savan, zot fer analozi, zot dir, mem enn dimoun inn fer enn aksidan loto, linn tap avek enn pie, inn tap avek enn lot loto. Li pa ti antor, li ti pe roul kouma bizin, dan so lane, li pa ti pe fer foli, depas pli boukou, vedir kilometraz, inn fer enn aksidan, enn kikenn sot lot kote, inn vini, li pa pe pran kont, linn sou, so latet pa la, linn rant dan ou lane, linn tap avek ou. Ou'nn ale, e kelke manm de lafami inn ale, tou sa kalite lamor la, se enn lamor ki et konsidere kom enn lamor de bann shahid, bann shuhada, parey kouma enn kiksoz inn tap, inn sap depi lao, inn tom lor nou, koumsa mem, kan enn dimoun li fer aksidan. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa sahibul hariqi shahid", e selwi ki finn et brile, dife finn pran, insandi, pa'nn kapav kontrole, inn peri li avek so bann lartik, oubien so lakaz, sa kalite lamor la osi, enn bon lamor. Ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wal mar'atu tamutu bi jumu'in shahid." Enn madam ki finn mor pandan ki ti ena enn zanfan dan so vant, pandan ki li ti ansint. Oubien, kan sa madam la, li pe, vedir, akouse, zanfan la pe sorti, oubien mem apre lakousman, inn gagn bann konplikasion. Zanfan, alhamdulillah, bien, mama la, so lasante inn deteryore, inn debalanse, ziska sa finn amenn li tou kalite bann problem ki ena, bizin fer dializ, bizin fer et cetera, parfwa ariv bann fot medikal, bann la al tay kot pa bizin, sa kapav boulvers sa madam la, so lasante, ziska finalman, madam la, li intiqal, li ale. Sa kalite lamor la, li et konsidere kom enn lamor shahid, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet li dir, sa madam ki finn mor dan sa fason la, an vwa de fami, inn fini swa zanfan la dan so vant, oubien apre ki inn akouse, so lasante finn konplike, li finn mor, Leprofet li dir, sa zanfan la pou ris li par so kordon. Sa, seki zwenn sa mama la avek sa zanfan la, zanfan la pou ris li, pou met li dan Jannat le zour di Qiyama. Ki kalite lamor sa? Larm koule, sagrin. Mazinn nou, sa mama la inn sarye sa zanfan la 9 mwa. Pa kone ki kantite prekosion inn pran, kantite pasians inn pran avan gagn sa zanfan la. Answit, pa'nn resi mem pran li, fer li mem bwar. Me Allah finn teste li, sa dir lor sa fami la, dir lor papa la, me sa lamor la, se enn lamor ki shahid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qutila duna mazlamatihi fahuwa shahid." Selwi ki finn et tue, vedir pandan ki li pe defann so drwa, sa osi se enn lamor shahid. Selwi ki finn mor pandan ki li pe defann so rises, li enn shahid. Selwi ki inn mor pandan ki li pe defann so din, li enn shahid. Selwi ki finn mor pandan ki li pe defann so lafami, sa li enn shahid. Enn kikenn rant dan nou lakaz, enn voler inn rantre, nou pe defann nou fami, nou madam, nou zanfan, nou rises, seki nou ena, li ti ena enn zarm avek li, inn pik sa avek nou, nou mor, sa li konsidere kom enn shahid. Kifer? Parski nou pe defann nou loner, nou pe defann nou drwa, nou pe defann nou lakaz, nou rises, nou madam, nou zanfan, enn shahid. Parey kouma Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, pandan salat, bann la vini pik li alaryer. Omar radiyallahu anhu, li parmi bann shahid, bann ki finn gagn lamor onorab dan Lislam. E ena boukou bann lexanp ankor. Alor, frer e ser, kan nou tande toulezour, enn dimoun inn gagn malad, enn kanser, li ti bien, enn sel kout mwa li gagn sa, li ariv staz 4, 3, apre kelke bann mwa, sa dimoun la inn ale. Oubien enn dimoun inn brile dan so travay, so lakaz inn pran dife, enn dimoun inn nwaye, enn dimoun inn gagn maladi vant, enn dimoun, enn madam, nou ser, oubien enn konesans, li'nn al mor dan sa fason la, sa se parmi bann lamor ki, kan nou gagn sa, nou ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa pou li, ek osi nou kapav servi sa bann hadith la, pou ki nou konsol lafami ki, wi, larm koule, nou sagrin, me Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li kom enn lamor onorab, mor kom enn shahid, se pa enn lamor normal sa. Enn lamor swazi par Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala an-nabi alladhi istafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bihuda wa ba'd. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min mu'minin yughazzi akhahu bi musibatin." Pena okenn krwayan ki li konsol, li remont moral de so frer ki finn touse par enn kalamite, illa kasahu Allahu subhanahu min hulalil karamati yawm al-qiyamah. Exsepte ki sa mo ki nou finn dir li la, sa fraz ki nou dir li la, nou mont so moral, nou ankouraz li. Exsepte ki par sa aksion la, li kapav paret enn kiksoz banal sa. Pa nanye sa. Mo bizin fer enn kantite swalat, mo bizin al fer hajj, mo bizin al fer oumra sak lane, sa ki apel ibadat pou nou. Non. Parey kouma al fer hajj sak lane, oubien oumra sak lane, enn gran ibadat, koumsa mem sa bann prinsip profetik la, kan nou met li dan nou lavi, e avek yakin, nou pou gagn sa rekonpans la. Ki rekonpans sa? Allah subhanahu wa ta'ala, le zour di qiyama, pou apel li, pou fer li vini, pou onor li avek bann vetman ki ena gran valer. Allah dir sa dimoun la vini, vini. Mo pou abiy twa la. Kouma dan dunya, kan nou met enn linz, kan apel nou divan enn lasanble, donn sorti premie, met enn kiksoz lor to likou, donn twa enn sertifika, donn twa enn koup. Ki kalite sa dimoun la li monte? Ki kalite sa dimoun la li kontan? Ki fer? Mo'nn gagn sertifika, mo'nn sorti premie, mo'nn gagn pri devan sa lasanble oubien li live dimoun pe gete la. Sa pe dir nou le zour di qiyama, premie ziska dernie dimoun la. E dan bann anbiya, nou pa anbiya, nou pa nanye, nou pa reprezant nanye nou. Me sa bon aksion ki nou finn fer la, ki aksion ki nou finn fer? Nou al donn konsolasion a enn dimoun ki finn touse par enn difikilte. Ninport enn mayet, enn kiksoz finn perdi pou li, oubien ninport ki lexanp ki ena, nou servi sa, nou al remont so moral, sa se Lislam. Sa se bann lansegnman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Toultan nou dir Lislam la zoli sa. Enn zoli relizion. Me kan nou pou met sa an pratik, lerla nou pou viv, nou pou vremem, nou pou gout saver de sa relizion prepare par Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou gagn bann nouvel mayet parey, donn labonn nouvel, al konsol li, al konsol lafami, al konsol sa vwazin la, sa kamarad la, ki sa lamor la, enn lamor swazi par Allah, enn lamor ki to pou rant dan bann ran de bann profet, get ki kantite rekonpans ki to pe gagne. Okontrer, li kan li mor li, li pe atann kan nou pou vinn zwenn li, sa plas ki li pe gagne. Nou, nou larm pe koule, li kit nou. Li separe avek nou dan dunya, me li pe atann kan nou pou vinn zwenn li. Kan nou pou separe de dunya, nou pou vinn zwenn li pou gran se grander, faver ki li pe gagne. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou. Allah Rabbul Alamin li gard nou ferm lor la ilaha illallah, lor iman, lor Islam, lor so lobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa lemond fitna la, Allah Ta'ala li prezerv nou. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li vinn desid pou pran nou lavi, li pran nou lavi dan moman ki li satisfe avek nou. Kan nou prop, kan vremem nou dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou gagn enn lamor onorab, enn lamor ki kan nou pou deboute kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pou regrete. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn dan ran de bann shahid. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam wa aqimus salah.